Dem û hemû demê û xweş bînerên me ji bernama me ya Turkê Pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Wekî her heftî em ekîba Turkê Pirsa me pirsê xwe hazir kiriye, me xistiye Turkê xwe de, em ê bi hev re sohbeta xwe bikin û bersiva pirsê xwe yê rast bigirin li nava bajarê Rojava. Kam bi hev re ger û geşta xwe bikin û bersiva pirsê xwe yê rast bigirin. Tu çawa ya dê roja te çi? Elhamdulillah keşke em sax Em kan te nas bikin. Navê te bi xêr? Newar. Oy ser çavê min. Tu çû tu mast ji xwe bîn. Erê welle. Em çûn doktor got derman ana îro tune heta bi xêr em telefonê ji we lêxin. İnşallah inşallah derbasî biya dê. Tê mast ji vê dera hatî dikanê. Mala te li vir e tu jî. Val vê de Ev tax çi jêr dibêjin? Cem Xalo Fetah vê de. Miftî. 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 Baş ya dê. Em ji qenata Rojava ne pirsa dipirsin, suala dikin yanî. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger Em û birê min in qurban. Xwedê we bistîn bibe. Sabe, sabe te re. Ya dê eger te rast vegeran zê hediyakê bidim te. Ê de bê. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. Em ê niha sohbeta xwe bikin. Em ê pirsa xwe derxin. Ya dê çiyayek heye tendûrek. Çiyayê tendûrek li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Çiyayek e bi navê Tendûrek e. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Xwedî min dikate ez nizanim xîzan. Te pê nebihîstiye? Na. Carkê tenê çûm mala layê xwe, 20 roj ez mam dihatim. Li kû de bû ew jî? Ew jî li Hewlêr û Duhok, Domîs wan dera bûn. Ew mala xezûrê xwe ye. Xwe geriyaye ya dê. Wala carkê tenê hingî layê min bû ka min jî got nayê nayê nayê. Erê qurban. Baş ya dê em spasiya te dikin ser sehbeta te. Saet xweş a we jî xweş bikin. Saet xweş ya dê spas. Kam derbasî hindirê vê de bibin hele ser çava. Merheba ji te Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Wala baş. Wa dibêje were ser karê xwe ne. Tu çawa yî tu baş e? Wala baş sam. Bisa yaxî ne serin. Xeyr çima nezewrînin. Em dikarin te nas bikin. Nas bike anî. Navê te bi xêr? Mehmûd. Wey serçavê me. Tu ji xelkê bajarê Hesekê yî. Hûn çi karî dikin li vê dera? Em alumînyo wan û şibaka deriya wan çi. Ha baş e. Karê we çilo derbas dibe ev fetra? Ama baş. Baş e. Baş e. Xwedê bike îşallah her tim baş bimîne. Em pirsan dipirsin di nava milet de. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te rast dibe giran ez ê hediyakê bidim. Ê de tamam. Çê dibe? Çê dibe. Baş e. Ez ê niha Pirsekê ji te derxim. Pirsa me jî ev e, bi kurdî navê seda avê çi ye? Seda avê sed. Te dî sed hene? E. Bi kurdî navek jêr heye, çi jêr dibêjin? Gol ya jî bendav, derya, sed. Gol. Tu dibê gol. Tu naguherî? Na. Wellahî te bi kar ta baş. Mixabin. Em gelekî spasiya te dikin ser zehmeta te te her hebê. Spas dikim. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Em werin cem hevalê me jî belkî ew bersiva pirsa me. Merheba ji te re. Ser çava ele sere. Sax be. We pişter li ser karê xwe yî. Sax be. Xwedê ji te razî be. Înşallah Xwedê quwetê bide we. Wek hevalê we got ew jî ber kar dikin e. Xwedê ji te razî be ew jî mer dişixulin. Merheba ji we re hûn çawa ne? Em ji qenata Rojava ne em xwe bidin naskirin. Em pirsa di nava milet belav dikin. Ez ê niha pirsa xwe ji we bikim. Heger te rast vegeran, ez ê diyariyekê bidim te. Kerem. Te rast venegeran de vê deriyakê xwe bînim. Ehlen sehlen ser çav. Sağ be spas. Hûn çi karî li vê dera dikin yanî bêhtir ev deriyana yan jî deriyê text in? Deriyê alumînyon in û şibaken in, mobîlyayê, xurfet nom in, metabix in. Yanî hûn çê dikin? Tûsayê jî cem we hene meselen? Na, tefsîl giş. Giş tefsîl. Belê baş e. Tûsayê hazir tune. Karê we çawa derbas dibe? Ev ev dikan çi jêr dibêjin? Elhemdullah moda mobîlya em jêr dibêjin. Navê mehel. Baş e. Ji bo temaşevanê me bên cem we jî. Ehlen û sehlen ser çavan. Belkî ji wan lazim be va ji xwe temaşevan deng derowan jî navê dikanê jî nas kirin carna werin cem we. Spas dikim. Em pirsa dipirsin di nava milet de. Ez ê niha pirsekê ji we bikim. Heger te rast vegera hûn jî karin alîkariya hevalê xwe bikin. Heger te rast vegeran zê hediyakê bidin te. Tişt pê me. Kerem bike. Evet, keremdar e. Ez ê niha pirsekê ji we derxim. Binerim bê çi pirs ji we derdikeve. Çîroka Mem û Zîn kîjan nivîskarî nivîsandiye? Cegerxwîn, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran. Ez dîsa dubare bikim. Feqê Teyray. Te got Feqê Teyra. E. Hûn çi dibêjin? Em herin cem wan jî. Merheba se jî. Çavên. Te got çi? Te pirsa me guhdar kirine? Ez dîsa biîdînim. Na min rast Feqê Teyra. Te te jî got Feqê Teyra. Û te çi got? Feqê Teyra. Tu jî Feqê Teyra. Tu jî Feqê Teyra. Wek wan. Wellahî kam vegerin cem te? Te got Feqê Teyra çîroka Mem û Zîn nivîsandiye. Erê. Wellahî û her yek cuda bigota. Cegerxwîn. Te qulipan Cegerxwîn. Yanî ne rast e. Wellahî mixabin. Em spasiya we dikin ser sohbeta we û quwet bi ji we re. Em gelekî kêfxweş bûn bi we. Spasiya we dikim. Hûn her hebin. Spas. Em dikarin niha sohbeta xwe li bajarê Hesekê berdewam bikin. Em ê hîna bigerin di nav de. Destê we sax be. Hela hela ser çav. Sav dilêm çawa ye? Halê te ye? Ez werim cem te. Ez werim. Ka merheba ji te re. Tu çawa yî? Sav re. Rewşa te çi ye? Baş im Em dikarin te nas bikin. Navê te bi xêr? Sîmav. Wê ser çava. Çi xelkê bajarê Hesekê? Na ez ji bajarê Zirgan. Ha tu ji Zirganê ye. Ah. Ama tu niha li Hesekê dijî. Ah. Tu dere dibistanê yan tu dere karê xwe? Ez derim dibistanê. Belê baş e. Xwedê quwetê bide înşallah. Sağ ol. Niha em pirsa di nava bajarê Hesekê belav dikin. Pirsê min hene. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Eger te rast be giran zê diyariyekê bidim. Kerem. Çê dibe? Belê. Niha me pirsa xwe derxin. Du pirs derke. Ka tu yekê biner. Tamam. Ka ez ê ji te pirsa te bixwînim. Tu strana çawa ne hunermend? Baş e. Baş. Tamam. Strana Hey Cerre û Cerre ya kîjan hunermendî ye? Mehmûd Berazî, Qasim Qasimê Şero ya jî Koma Serdem ya jî Koma Cûdî? Kom e. Dibê kom e. Yanî ji her du koma. Ya Koma Serdem ya Koma Cûdî. Ya Serdem ya Cûdî. Ya Serdem ya Cûdî. Serdem. Ez alîkariyê bi te re bikim? Ez dibêjim ne kom e. Ez dibêjim ne kom e. Nizanim. Ne ekî. Mehmûd Berazî ma û Qasim Mehmûd Berazî. Mehmûd Berazî. Mehmûd Berazî. Wellahî mixabin. Em spasiya te dikin saeta te xweş be. Her hebê. Spas dikim. Merheba ji te re. Wellahî rewşa me girêdayî rewşa wan baş bin em baş in? Elhamdulillah baş in. Înşallah hûn her tim baş bimînin. Li ser karê xwe yî li vê dera? Elhamdulillah. Quwet be ji te re. Karê te tu şînkayî E şînkayî, xudrayî, fêkî. Karê we çawa derbas dibe? Înşallah baş e. Baş e, baş e. Înşallah her tim baş bimîne. Em her serkeftinê jî ji we dixwazin. Sağ be. Sağ be. Em te nas bikin navê te? Navê me Amir e. Wey serçava. Tu ji xelkê bajarê Hesekê yî. Hesekê. Tu kevnare li vir e yan niha tu? Kevnare li vir e. Kevnare. Yanî ji dê û bavik tu li vê deran. Belê baş e. Bajarê Hesekê ji xwe xweş e yanî bajarekî kesê miletê wê xwe li hev digirin yanî. Bêtirê bajarê dinê, bajarê dinê ji ber pir mezin in û ew gelkî miletê wê xwe ew yanî xwe bi hev nagirin zêdetir ema xelkê Hesekê tê naskirin ki xwe li hev digirin yanî ê hevdûn in zêdetir. Belê. Em jî ji qenata Rojava ne. Ser û çavê te nav gulav in. Spasiya te dikim. Em pirsa dipirsin di nava milet de. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te bersiva xwe rast vegerand, em ê hediyakê bidin te. Tê dibe? Heger te şaş vegerand tê çi bidime? Gerek tu jî bidime. Spasiya te dikim, spas dikim. Em ê niha pirsekê ji te derxin. Pirsa me jî gundek heye. Gundê. Kevirê Spî. Kevirê Spî li kîjan bajarê Rojavayê yanî li cem e li vê dera Rojavayê Serêkaniyê, Hesekê, Qamişlo, Dêrikê. Kevirê Spî. Dêrikê. Dêrikê? Dibê lalê Dêrikê. Tu dibêje îhtîmal e? Îhtîmal. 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 Lê biguhere. Kevirê Spî. Kevirê Spî. Te gol Qamişlo. Kevirê dibêje gundekî bi navê Kevirê Spî li kîjan bajarê Rojavayê? Serêkaniyê, Hesekê, Qamişlo ya jî Dêrikê? Na li Dêrikê. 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 Naguhere. Naguhere. Wellahî te guherta baş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, tu her hebî înşallah. Tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjî? Em di saxiya we dixwazim û serkeftin ji we dixwazim. Em jî serkeftinê ji te dixwazin. Spas dikim. Tu her hebî. Belê bînerên me xwe em gera me li navçeyê bajarê Hesekê hîna berdewam e. Ev tax jêr dibêjin taxa wek ku tê naskirin yanî jêr dibêjin taxa miftî. Gera me jî niha em ê hinekî sohbeta xwe li nava taxa miftî jî bikin. Em ê pirsê ku di tûrikê me de em ê hinekî ji wan bikin belkî ew bersiva me yê rast vegerînin. Heta niha Gelek kesê me, welatiyê me bersiva rast venegerandin. Ka em hîna sohbeta xwe berdewam bikin. Merhaba. Ser çavê me li ser. Çawa ye? Sax bi Xwedê ji te razî be. Em dikarin te nas bikin? Murad Mihemed. Wey ser çava. Tu ji xelkê bajarê Hesekê yî? Erê na. Ji Hesekê me. Belê baş e. Înşallah tu her tim bajarê xwe jî Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be spas. Belê em ji qenata Rojava ne, em pirsa di nava miletê we dikin. Me te dît me got minekî sohbeta xwe bi te jî berdewam Ser her du çavê min. Ser û çavê te nav gulav in. Em ê niha pirsa xwe ji te bikin. Eger te rast vegeran em ê diyariyekê bidin te. Ne mişkile ser çavê. Merheba ji te jî re. Tu jî kara alîkariyê bike lê vegerîne. Tamam. Em pirsa xwe niha bikin. Ev pirs min pirsî heta niha gundek e li Rojavayê. Min pirsî gelekan nas nekir, şaş vegerandin. Ez ê niha ji te bikim. Kirim bikim. Çê dibe keremdar e. Gundê Kevirê Spî. Gundek e li Rojavayê yanî ne Bakur ne Başûr ne Rojhilat. Rojavayê tamam. Li Rojavayê mentiqa me ye. Jêr dibêjin Kevirê Spî. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Li kîjan bajarê Rojavayê biborîn? Serêkaniyê, Hesekê, Qamişlo, Dêrikê. Qamişlo. Divê Qamişlo. Te pê bihîstiye? Xwedê kevirê spî em pê bihîstiye. Te pê bihîstiye. Em pê bihîstiye. Tu zanî kesê tê di çi kes in mesela? Na wallah bi nas nakim bes tiştê ez zanim ji Qamişlo ye yanî li Qamişlo ye. Di dervî bajarê Hesekê derketiye. Xwedê gelek carî em derketin vê taliyê yanî tu dibêje yanî şixul ma şixul em nûma derketin. Erê wallah yanî di dervê Hesekê derneketin. Sax bi Xwedê ji te razî be. Te got li bajarê Qamişloyê. Te got çi Emer cem te jî? Ên dibêjim girêdayê bajarê Serêkaniyê. Serêkaniyê. Tu dibêje girêdayê bajarê Serêkaniyê. Wellahî ka tu jî wer vê dera? Xwediyê bersivê. Te got Serêkaniyê te? Girêdayê bajarê Serêkaniyê. Tabi'ê wê ye. Erê tabi'ê wê ye. Ew bi xwe dibêje yanî navçeya kîjan bajarê Rojavayê û girêdayê kîjan bajarî. Te got Qamişlo ye. Te jî got Serêkaniyê. Wellahî bersiva rast a Qamişlo ye. Her bijî ji te re. Ji xwe Qamişloyê kesê tê de ji ciwan dibêjin Hisênî ne. Hisênî ne. Ew kesê mala Xalid zêdetir li wî gundî hene. Em gelekî spasiya we dikin ser sohbeta we hûn her hebin. Ez jî diyariya me ji bo te pîroz be. Em spasiya we dikin ser sohbeta we hûn her hebin. Spas. Yadê merheba ji te. Hele. Tu çawa yî Yadê? Sax bî Yadê. Rewşa te çi ye? Rewşa min kêf kêfa me yê. Çawa ne? Em gelkî baş in. İnşallah te her tim baş Hûn baş bin em jî baş in. Wallahi rewşa me jî girêdayî rewşa we. Walla rewşa me gelkî xweş û baş e. İnşallah hûn her tim baş bimînin. Tim baş bin inşallah û me bi ser kevin inşallah. İnşallah. Ya dê em te nas bikin navê te? Semîra. Ha ser çavê me. Çavê te Ya neyşe. dê tu li bajar dimîne yan jî tu ji dervî bajarê Hesekê? Na ez vê de deme, ez dewarê deme. Dernakeve. Tu ku bixwaz derdikevim, seyah neyahim. Belê baş e. Kêf kêfa te xebera te Kêf kêfa ma ne dinya mirin e. Belê wala. Wala. Bigerin. Bigerin dinya wilo ye. Ya dê em jî bûn mêvanê we. Ya ehle û sehlen, ehle û sehlen. Hûn ji ku ne? Em ji Qamişlo hatin. Ya ehle û sehlen ser her du çavê me. Ya ehle û sehlen. Spas dikim ser û çavê te nav gula min. Ya dê ez suala dikim, pirsa dikim. Adî. Ez ê suala xwe ji te bikim. Heger te rast vegeran zê hediyakê min bide. Kabik İnşallah. Ne ji bo hediyê. Hedî hedî dorta me tune yê. Em giş yekin îro ro. Mero wexta biştexil mero ne ji bo hediya. Hedî ne tiştekî qilêra destayî dirri. Hedî îro ro fêdê li mero nake. Exlaqê mero fêdê dike. Sohbeta mero, exlaqê mero, başbûna mero. Em spasiya te dikin ser va gotina yadê. Ez ê niha pirsa xwe derxim. Em ê pirsa xwe ji te bêjin. Pirsa me jî Çiyayê Tendûrek. Çiyayê Tendûrek li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Li aliyê Qendîlê ye. Aliyê tu dibê Başûr e. Başûr. Tu dibê li Başûr e. Nêzîkî Başûr. Û te got çi? Rojhilat. Tu dibê Rojhilat, aliyê Îranê. Îranê. Ha. Wellahî ya dê tu naguhere. Çilo biguherim? Yanî tu nabê ciyekî dinê yê mesele. Ya te xelas te got li aliyê başûr e. Kêfa te yê. Tu ku dixwazî ji te re bêjim. Kêfa min çênabe gerek te a rast vegerîne. Ê ma a rast vegerîn ma îro mixê min ne mezbût îro dext bilind bûyî ez din ji mehkemeyê têm. Hewya me ava siyarê nim li vê de danî. Tu sax bi Rebbî. Em vegerin te got başûr. Ya got te jî got te got rojhilat. Rojhilat. Wellahî ew biguherta baş. Em spasiya we dikin ser zehmeta we. Ê ka tu çilo dixwazî min ê bêj. Çû te got çû te xera kir. Saet xweş ya dê spasiya te. Na na xera nabî îşallah. Ka ji te re biracînim. Dubare bikin. Tişt ney dubare bik. Tê bê li kû de ya dê. Em ê em ê başûr jê rakin. Ê başûr Ma jê rakin. bakur û rojava rojhilat. E ro rojhilat. Rojhilat. Ya dê te wê jî şaş vekire. Rojhilat. Wellahî mixabin. Rojhilat. Wella mixabin ya dê şaş. Em spasiya te dikin ya dê ser sohbeta Ya ehla û sehlen. Hûn saxtir û emrê we jî dirêj bê. Xwedê di wecihê we divekê û înşallah hûn bi ser kevên û em giş bi wer bi ser kevên, em giş yek in û em çavê dijmin derxin, kêfa dijmin li me neyê. A te xweştir ya ehla. Merhaba işte. Sala ser çavê sağ sağ xweş razî be ya ehla sala ser serê ser çavê Kerem ku fafle germ bixwin. Oy sabe afiyet inşallah. Ser serê ser çavê. Em ji qenata Rojava ne. Ya ehla û sala. Suala dikin nava milet. Kerem bikin çavê ma sala. Ez ê niha pirsa xwe bikim ji bo te gelkî ser karê te ne. Kerem bik adî welew ser serê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te rast vegeran ez ê hediyakê bikim. İnşallah. Heger te rast venegeran. İnşallah em rast vegerîne. Em ê belaflê te gişî bixwin. Ser serê li ber we yê. Spas dikim. Çîroka Mem û Zîn kîjan nivîskarê nivîsandî ye? Cegerxwîn, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran. Te çîroka Mem û Zîn bihîstî? Em bihîstî erê. Ew çîroka di kesê ji hevdu hez dikirin. Erê erê min bihîstî. Li Cezîra Botanê. Erê. Di nav û deng bû. Tu dibêje kî ji wan? Melayê Cizîrî, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran. Ez dim Cegerxwîn e. Tu dibê Cegerxwîn. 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 Tu naguhere. E? Wallah ya ew ya Feqê Teyra yek ji her duayê. Ya ew ya Feqê Teyra. Erê wallah. Wallahî. Cengîz? Te got Cengîz ê Asya çi bû? Melayê Cizîrî. E ew. Ew ew e. Nebine hezbîra. Mixabin me bersiv giş dergo ma xwe diyar kir vekî da bersive. Ew ew Mela Cezayirî ne ew. Ne ew derget. Spasiyatet ki ser sohbeta te. Em hediye xesîrîn te falafel xwe bixwin mana tu. Na spasiyatet kim. Wek te da me. Saet xweş. Spas. Yadê tu çawa yî Yadê? Yadê. Rewşa te çi Yadê? Elhamdülillah bela hûn sax bin. Ma yadê wala ez nizanim tişkî bêjim bi Quran. Yadê ma tiştek jêr nabê. Ez ana ji te bêm tu çawa yî tu nizam vegê. Berê tu sax bi Rabbî. Awa te vegera. Çavê te sax bin, serê te sax bi inşallah. Ca İsa. Ser çavê min. Çavê te neş. Bajarê Amûdê min. Hat ji Amûdê. Teb'an. Tu hatî Qamişlo ziyara. Na na ev 20 salê min hatim ji Amûdê ez hatim vir. Amûdê xweş e Hesekî. Xwedê Hesekê xweş. Hesekî. Erê wallah. Tu elimî tu fêrî Hesekê bûyî. Erê wallah. Wallah Hesekê xweş. Baş yadê. Baş ya xwe dibêj. Yadê ez suala dikim. Ehlen Ez suala di nava miletê hûnî Hesekê bi taybet taxa Miskî. Ehlen wesehlen. Ez suala ji wan dikim. Ê ki bersiva min rast vegerî ez hediyakê dim wan. Ya ehlen wesehlen. Çê dibê yadê? Gava kim zanim min te vegerîn. Yadê ev tûrik min re yî. Tu tûrik zanî? E tûrik ez zanim. Tu giya bû ser yadê? Teb'an. O çi dikir pê? Em pê diçûn kerenga. Teb'an ne? Carna hinek derbas bûn li milê wan bû ji xwe digeriyan. Pê ana ne? Li mala digeriyan tişt mij dixistêne ji wan re. Belê. Wallahi rastî yadê. Her bijî ji te. Ya yadê me me hediyê xwe xistinê min sualê xwe jî xistinê. Ez ê niha sualekê derxim ez ê ji te bikim. Heger te rast vegeran em ê hediya te bidin te. Eger tu zanibê. Yadê çiyayê Tendûrek li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Belkî Rojhilat bû wele. Tu dibê aliyê Îranê ye. Tu naguherî yadê? Na, ew ji vê pêwîst nizanim. Ew. Na. Wellahî te biguherta. Em spasiya te dikin yadê Sax ser bi Rabbî. sohbeta te. Ehlen û sehlen. Ser çavê me te jî. Tu tiştek ji me re Me te dibêjî jî di sax bi dawiyê de. Rabbî. Na, hûn sax bin Rabbî ma çi? Sax bi yadê. Ser çavê, ser çavê. Merheba şöyle. Çawa ye? Reşa te çi ye? Em kan te nas bikin. Kerîm, Kerîmê Darî ji Hesekê. Wey ser çavê me çixilkê bajarê Hesekê. Hesekê. Baş e. Quwet bişter ser karê xwe. Tu li vir çi karî dikî? Karê te dikan e? Xudrayê, simanê ye. Baş e. Fêkî Karê ne. te çawa derbas dibe? Wala elhemdulillah baş e. İnşallah her tim baş bimîne. Em hêvî dikin her tim karê te serkeftî Sağ be. be, rehmet. Spas dikim. Belkî te dî me sohbeta xwe dikir, me pirsa xwe kir. Ez ê niha pirsa xwe ji te jî bikim. Kerem. Destpêkê em xwe bidin naskirin. Ekîba me ya Tirkî pirsa ye. Ser çavê min. Em pirsa dipirsin. Ez ê niha pirsa xwe ji te jî bikim. Em ê hinekî sohbeta xwe jî bi te re bikin. Ya ehlen û sehlen. Wey spas dikim. Em ê niha pirsekê ji te derxin. Pirsa me jî ev e. Bi kurdî navê seda avê çi ye? Seda avê? Sed. Te dî sed hene, sedê avê. Bi kurdî çi jêr dibêjin? Gol, bendav, derya ya jî sed? Sed bi erebî ye. Erê, sed bi erebî ye. Mana tu te sed rahiştê. Ma gol û bendav û derya. Bendayê. Bendav. Tu dibê bendava avê. Bendava avê. Ji sedêr dibêjin bendava avê. Gol, gol ne. Gol, gola avê yê. Gol bi kurdî jî gol zaten. Bendav. Ma bendav û derya. Derya dizanî çi ye? Deryaya avê. Deryaya avê. Behr. Behra avê. Ew te dî stranek hunermendekî jî heye divê pêlê behrê min digotî. Lê lê behrê. Lê lê behrê. Ednan Seîd. Ednan Seîd. Ew jî di ser derya jî dibêje. Ema te got bendav. Ya rast bendav bû. Her bijî ji te re wellahî. Em gelekî spasiya te dikin. Bersiva te rast bû. Wek te da diyarkirin temaşevanê me nî hêja ji xwe hevalê me bersiva me rast vegeran. Bi kurdî navê seda avê cêr dibêjin bendav. Her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Ev jî diyariya me jî gote. Pîroz be. Te her hebî inşallah. Spas dikim. Serkeftin be. Ya bo merhaba işte. Ahlen sehlen ser Çawa ye? Sağ ol Xwedê razî be. Ma Xwedê rewşan baş sağ ol. Tu baş e. İnşallah tu her tim baş bimînî. Sağ ol Xwedê Ya bo em te nas bikin navê te? Abdulxaliq İsa Hemo Ebu İsa. Wey ser çava te ji ku derê ya bo? Ji gundê Miftî me. Ji gundê Miftî ye. Miftî xweş e? Xweş e Miftî ye. Maşallah gelekî xweş e Miftî ye. Belê baş e. Niha xweş bû yan kevin xweş bû ya bo? Wellahî kevin xweş bû. Kevin xweş bû. Ha kevin ji ana çêtir bû erê wallah. Belê wellahî rast. Ana ka mewdû bû mewdûê dolara. Yê dolarî hebin dieyîş e. Ne bi dolar bê şixulî zehmet e. Rast e wellahî ya bo. Ya bo ez suala dikim. Bik suala. Ez ê sualekê ji te bikim. Heger te rast vegeran zê hediya kêm bû. Bê sual çi bezê bê. Spas dikim ya bo. Ez ê niha derxim pirsa xwe. Pirsa min jî. Sual yani. Erê, ez pirsekî ji te bikim. Ê bêj Ez jî bêj. vê dibêjim, Ê ha. de bêj pirsa xwe bêj. Ya bo, çiyayê Tendûrek. Ê. Li kîjan perçeyê Kurdistanê? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Çiyayê çi çiyayê çi? Tendûrek. Tendûrek? Çiyayek heye bi navê Tendûrek e. Ya bo zinek agahî bidim te jî. Walla bir pîs. Vulkan, vulkan jî li wir heye. Vulkanek. Burkan yani. Burkan. Burkan jî heye ve li Iraq. Dibêje li Başûr e. Ha. Tu naguheriya bo. Walla zor dibêjim. Îhtîmalek e. Ha. Wallahî. Ez ne müteakkidim na. Ne müteakkid. Ha na walla cevabê. Wallahî mixabin ya bo. Ya adi Em adi. spasiya te dikin. Ya hela ya hela ya hela ser çavê me. Em gelekî kêf Min nebîştî vî çiyayî walla. Çiyayê Tendûrek. Vulkanek e. Vulkanek tê de heye. Qey kewkeyî ma. Ew vulkan ya bo ew vulkan di sala 1855an pêk hat. Yani bi hezarê salan heta carekê pêk tê. Te got? Kewke çêbû derkê. Ew jî ya bo. Burkanek li wir derkê. Erê wir derkê burkan li wir hebû derkê. Belê belê rast rast. Li Tirkî ma ma ku her çî gotin de yala. Em ê vegerin na na em ê vegerin. Eger eger te bersiva me rast vegeran em ê em ê hediya te bidin te. Çê nabe. Ya bo te got te te guhert. Tirkî ma. Tirkî Bakur e. Wala her bijî ji te re. Te te xwe vê carê te xelas kir. Bakur e. Bakur ya bo. Ev ev çiyayê Tendûrek li Bakur e. Ev çiya ya bo di sala 1855an de ew vulkan teqiya li wê dera. Ji xwe yek ji çiyayên bilindtirîn ên Kurdistanê. Yani çiyayekî herî bilindî yanî gelekî bilind e. Ji xwe kesê tê di kes nikare li wir bijî yanî ji ber dixanê ji ber ew kê. Em spasiya te dikin ya bo ev jî diyariya me ji bo te. Saeta we xweş. Saeta we xweş û sax bin. والله هو ده خالو امات جم خالو مرحبا اشتر شو خالو؟ صعب باش شو حالتي؟ الحمد لله باش ان شاء الله والله الحمد لله ان باش شاء الله تهرتم باش هو شغل هنك قلت هم باش امجي باش وي صعب يا ابو امجي روشا ما جي قري داي روشا هون جي باش من ام باش ان شاء الله هرتم باش مين الحمد لله. يا ابو انت ناصبكن آه، نابي ما ابو محمد ها سرچاوي ما تشخل كي باجار بني يا ابو تكيف نار الفري انت نهاتي خدي بري الصالحية صالحية طاقة صالحية بو نهات هات مفتي شغلي بيصار الوربو ما باي شحب سالم زبري ها تك مالا خواني بلي مفتي بلي بلي باش يا ابو كيجان حارة خوش مفتي يا صالحية بمجارة بير صالحية اجا بخدي حالك ونو قولي طاقة. رزقي رزقي مش ورهلات وزعتبر آه. اري ورو بلي هنكي يا ابو اه باش يا ابو خدي عمري تدريج بك ان شاء الله خدي هنا قوتي جبته اللهم امين سپاسكم يا ابو يا ابو عزيز سؤالك ايش تبك هجرت راس مجران زي هدياك چه دبه بيش يلا امينها برسا خدرخم یا با چیروکا ماموزین کیجان نویسکاری نویساندی که نویساندی این جگرخوین ملای جزیری احمد خانه یا فقی تیرا والله ايك بعربي داني يكي سيداي محمد رمضان البوطي داني بعربي آه. ويا ايدي يا جزيري يا يا احمد خانه محمد خاني يك جوانا تبي کی جوانه والله بك احمد خاني احمد خانه احمد خاني ها، یا با چیروکا ماموزین زاننه بني تکارش بر هناكي بحساي بك تدي تقولتن دوج هفدو حز ذكرن الجزيرة بوطاني هاتن بشار والله اري والله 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 تشيك وهم زان ام آه. زان شروع بدون الكتبون هفد أري. كابي شوا و بابي ندا بلي اري يعني تشورو بو بله یا بو تگو ما احمد خانه نویساندی نه برسوات راست بو هر بجیشتره احمد خانه نویساندیه شخو احمد خانه کسکی فیلسوفه کسکی شاعر. هلبستوانه کسکی اه، يعني بالزانه يعني کسکی زانه زانه بو ناوی هبو سالا 1605 یان جی 1651 ده. Li bajarê Colemêrgê ji dayik bûye. Yanî li Bakur çêbûye, hatiye dinyê û di sala û li sala 1770 jî jiyana xwe ji dest da. Rehma Xwedê lê be, rehma Xwedê. Rehma Xwedê li miriyê te jî be. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Ya bo ev jî hediya me ji bo te. Pîroz be. Em gelekî kêfxweş bûn sohbeta te. Sax be, Xwedê we bişirîne. Sax. Dixwazî ji me dawiyê tiştek bêjî, daxwazek te heye? Ê walla Xwedê Teala emn û eman li welatê me xe înşallah û alem cîhana wan xweş bibe û înşallah û Xwedê Teala we bişirîne û bihefizîne înşallah. Spasiya Xwedê her hebî înşallah. Xwedê emrê te dirêj bike. Saet xweş be, destê we sax be. Belê bînerên me di vir de jî em digihên dawiya bernama xwe. Pirsê ku di tûrikê me de bû, me di nava xelkê Hesekê de belav kir. Ê gi bersiva pirsê me rast vegerandin ji xwe diyar e. Ê gi bersiva pirsê me şaş vegerandin jî em gelkî kêfxweş bûn bi sohbeta wan û em spasiya wan jî dikin. Em spasiya we jî dikin bînerên me ku heta niha jî we li me temaşe kir. Em bi hêvî dikin ku bernama me bi dilê we be. Hetanî bajarên din û pirsên din bimînin di nava xweşiyê de.